Membawakan lagu Nika Ardila bertajuk Sandiwara Cinta, bukan kali pertama bagi Syahrini merecycle lagu yang sudah pernah hits di zamannya. Sebelumnya, Syahrini juga pernah membawakan lagu almarhumah Alda Risma bertajuk Aku Tak Biasa, yang cukup menuai kesuksesan kala itu. Bagi Syahrini, kembali membawakan lagu yang pernah hits di tahun 90-an bukanlah kesulitan, di mana Syahrini justru merasa jika lagu Nika Ardila bukan lagu jadul atau zaman dulu. Pasalnya, meski lagu tersebut hits di tahun 90-an, namun hingga saat ini lagu tersebut masih memiliki tempat di hati para pecinta almarhumah Nika Ardila. Kalau kita menyanyikan lagu beliau yang memang beda hari ini itu masih sudah 19 tahun, tapi masih namanya masih harum, karya-karya masih menggaung, kayaknya tidak boleh ada yang dirubah apapun dari feel lagu itu. Hanya mengusung jenis musiknya saja yang dibuat lebih mengkini saja, supaya anak-anak muda nih yang zaman sekarang di eranya aku hari ini bisa menikmati juga, nggak jadul-jadul sekali. Menyanyikan lagu milik mendiang Nika Ardila tentu ada tantangan tersendiri yang dirasakan Syahrini. Range vokal almarhumah yang cukup tinggi beruntung bisa diikuti dengan baik oleh dirinya. Syahrini merasa hal ini sebagai wujud syukur tersendiri, di mana ia bisa membawakan lagu Nika Ardila tanpa harus menurunkan nada lagu Sandiwara Cinta yang sukses dibawakan Nika Ardila semasa hidupnya. Ini juga memang merupakan satu kehormatan loh untuk Syahrini ya. Dipercaya oleh Om Deddy Dores disuruhnya nyanyinya dari semua lagu-lagunya beliau yang hits, dipilihlah Sandiwara Cinta yang range vokalnya tidak diturunkan lagi. Jadi aku menyanyikannya sama range vokalnya dengan almarhumah, jadi tidak ada penurunan nada. Kebetulan juga di nada yang sama itu kan kesulitan dia tinggi sekali. Alhamdulillah aku lancar waktu itu.